Belê gelî bisilmana rojekî ji roja Qarun derkevîte nav qewmê xwe ku Rebbil Alemîn behs ketin فخرج على قومه في زينته. Qarun her çi caniyeka heba ji malê dinyayê xizînêt xwe û herwesa malê xwe û keşxeya xwe û wezîrêt xwe û heresêt xwe û her tiştekî hebîtin dîv xwe êxist û yê li kolana li nav xelkî û qewmê xwe de digerîtin. Yê caniya xwe û zengîniya xwe nîşa qewmê xwe didetin. Yê xwe mezin diketin û ser serê xelkê feqîr xwe mezin diketin û xwe nîşa didet ke ennema me hinde mal yê hey wekî em yê ev dibînîn ku we dikin. Qale ellezîne yurîdûne el-heyate dunya ev kesêt ku cahil evêt ku tema'ya dunyayê gelek dilê wan de çi gotî? Ya leyte lena misle ma utiye Qarûnu innehu lezû hezzin azîm gotî xwezî me jî wekî Qarûnî mal heba xwezî me jî wekî Qarûnî hinde zengînî heba hinde heres û hinde mensib û hinde cah heba li dev xelkekî xwezî rahêlan van kesê te. Evêt ku nizanin ka aqîbeta vî kesê hedê çilê hêtin. وقال الذين اوتوا العلم خدانت علم و زانینê ev kesê têgehiştî û rewşenbîr evan kesê te çi got؟ وقال الذين اوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون. گوتێ وەیل و تێچوون بۆ هەوە بیتن گوتە van kesê te گوتێ جزای رب العالمینی gelek ji vê çêtir e û bixêrtir û baştir e. Hên xweziyê çi ra têlin, xweziyê malê dinyayê ku dê ji destê te we derkevîtin tu çend yê zengîn bî. İnsan vê dixweziyê îmanê û biheştê bixwazîtin. Xweziya ser hindê bixwazîtin ku êkê xêra diketin, êkê çakiyê diketin bêjtin xwezî min jî wekî vî çakî û başî kirban. Ne xwezî wekî ez jî wekî filan kesî yê zengîn ba, min jî mensibek heba, min jî filan cah û desthilat heba nexêr. İnsan vê divan xweziya nerahêlîtin. Xweziyê îmanê û biheştê, xweziyê emelê salih, xweziyê çakê insan bi xwe vê dixwazîtin. Ev kesê te evêt ku ev xweziyê te rahêla dîmahîkê peşîman jî bûn. Ev kesê te evêt Xudanê ilmî gotê kes nagehîte vê xêra hejî îlle ew nebin yê sabrê dikêşin. Ev kesê feqîr evêt ev malê hejî ne wextê sabrê dikêşin ser nexweşiya û ser musîbeta Rabbil Alemîn dê cezayekê baştir gelek ji vî malê dinyayê li qiyametê dete wan kesê te eger bi şertekî ev kesê te sabrê bikêşin. فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين. نتیجه قارونی او بو گلی بسلمان وقتی به کشخه یا هدر کفتی ناف قوم خو و هو صا خو مازن کری سلسله قوم خو رب العالمين بيشتن فخسفنا به وبداره الأرض. ما قارون و هر وسط داره مالا و خانیوی مبخانی و مال و متعدد برخاره. أبا عقوبة قارون بو فخسفنا به وبداره الأرض. رب العالمين قارون مالي وتعدد برخاره. وتحديث هاتي قارون حتى رجا قيامت نار جهك الدنيا بلكي هر يتشيتن وهر يتشيتن والنار راستيتن حتى رجا قيامته. أبا عقوبة حتى رجا قيامته يدفع هذا تشيتا خاره. بس رب العالمين ظانيتن كاتش عقوبة دايفي كسها. فما كان له من فئة ينصرونه. جيشاوي وحرستوي ومنصبوي ومالوي أبدا تشتكي فايدوي نكر. نشيان قاروني بسل بخن. أبدا تشتكي فايدة قاروني نكر. ونتيجة أبوك رب العالمين أف عقوبة هبسر في كسها إنا. وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس. اف کسید که گوتی خوزی مجیوکی قارونی مال هبا خوزی مجیوکی قارونی زنگینی هبا چکر چگوت اف کسید وی كأن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر. شنيكا زاني كو بل رب العالمين. عبدت خود جربينيتن هندك مال الدتا ايكي كو جلك الدتا هندك و هندك كيم الدتا وتقدير كتن بو. أبا هم يبدست رب العالمين نا أوكو بله رب العالمین مال دای قارونی چونکی حاجت کردن نخیر شنیکا تگهشتن گوتی وی كأن وی كأنه لا يفلح الكافرون. بل هنگید بیجن لولا أن من الله علينا لخسف بنا. اگر رب العالمین منت گل منه کل و همجید گل قارونی بان دوی گوید گل قارونی عزیزا چی نخواره. گوتی وی كأن الله لا يفلح وی كأنه لا يفلح الكافرون. رب العالمین انسان کافر یسر دا چوی. كفرينية بنعمة رب العالمين يتكتن. كفرينية بنعمة رب العالمين أو حلال دا صرف نكي. Wextê tu di heramê de serf key ev e kufrîniye bi nîmetê Rebbil Alemînî. Ev kesê te li dinyayê û li qiyametê îflehê nabînin. Rebbil Alemînî dîmayka van ayeta gotî, Tilke darul axiretu nec'aluha lillezîne la yuridune uluwen fil ardî ve la fesada vel aqibetu lilmutteqîn. Darê qiyametê ku biheşta Rebbil Alemînî ye bo kê ye? Bi wan kesa ye ev kesêd ku xwe mezin nakin di vê erdê he de, xwe difin bilind nakin di vê erdê he de û fesadê û xirabiyê û pîçatiya di vê erdê he de belav nakin, nabine sebebê belavbûna xirabiya di vê erdê he de, ha qiyamet û biheşta Rebbil Alemînî bo van kesêd heye, Wel aqibetu lil mutteqîn û aqîbet dîmahîk bo wan însana yê ji Rebbil Alemînî tirsin û li ser hudûdêd Rebbil Alemînî rawestin, hudûdêd Rebbil Alemînî nabazînin. Belê gelî bisilmana vêt em ders û îbreta bi xwe ji vê qisseta he werbigirîn. Hindî êkî mensib û cah hebin, hindî zengînî hebîtin, ev kesê he bi vê zulma ew diketin Rebbil Alemîn bû nahêlîtin. Eger dinyayê de jî Rebbil Alemînî ew uqûbe neda, dê li qiyametê uqûba wî bû helgirîtin da bi şedîdtirîn uqûbe vî kesê he uqûbe bidetin. Û kes hizir neketin ku ev kesê Rebbil Alemînî tiştekî ji dinyayê de yê Rebbil Alemîn çimkî hindî hind hecê diketin nexêr ne diyar e kanê Rebbil Alemîn bi sebebê vî malê he hecê diketin an bo ceribandineka da bo pê bi ser da biçîtin belkî eva he ne şert e zengînî û feqîrî ku sebebê hindê bîtin ku Rebbil Alemîn heşte diketin.